الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا الأمين وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين، وعلى من اتبع سنته واقتدى بهداه إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، أما بعد. ИншааллахӀ, вай тахана АллахӀ пурбанца билгалдийр ду, стаг веллачул тӀаьхьа, стаг дӀавоьллинчул тӀаьхьа, цунна каш тӀехь заӀам деша мега я ца мега. Иза бидӀат ду я дац аьлла. Делахь а иза хьахдалли суна вайна билгалдан лаьара, хӀора бусулба стагана хаа важиб долуш долу хӀума, хӀора бусулба стагана шен динахьа довза дезаш долу хӀума. Иза хӀун ду хьуна аьлча, ахьа муьлхха Ӏибадат далли, хьуна хаа дезаш ду, хьуна довза дезаш ду, Къуръан-суннатца Ӏибадат сецна ду я дац аьлла. Иштта хьуна хаа деза цхьамма хьанехо иза Ӏибадат ду аьлла лера аьлла, я иза еза Ӏамал ю аьлла лера аьлла, хьуна иза кхачаме хила йиш йоций, Къуръан-суннатца иза сецна ду аьлла хьуна билгалдаллалц. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и Ӏибадат, и Ӏамал е аьлла цуьнгара омар деана ду я дац хьуна билгалдаллалц. Я цо ша и Ӏамал йина, я ца йина. Я цхьана сахьабичо, шен сахьабичо и Ӏамал йича, цо цунна мукъарло дина я ца дина. Иштта довзуш ду вайна Ӏибадат Къуръан-суннатца сецна ду я дац. ТӀаккха вайна ма-хаъара, Ӏеламнаха, усул фикъхӀангахь болу Ӏеламнаха, вайна гонахьа лелаш долу хӀуманашна уьш шен бух тӀера дуьйна мегаш ду я дац, хьарам ду я дац аьлла, вахьйихкан бакъонаш ю. Вайна цунах кхета атта хилийта, масалан, вай далийча, хьаоьцу вай жижиг. Жижиг хьокъехь Ӏеламнаха вахьйиллина бакъо ю: «الأصل في اللحوم التحريم», аьлла. Жижигга шен бух тӀера дуьйна, цуьнан бух хӀун бу, иза хьарам хилар ду. Ай, и бохург хӀун ду? ШарӀано и магадеш хӀиттийна болу бехкамаш цуьнгахь кхочуш хиллалца, муьлхха жижига хьуна хьарам хилар гойтуш. Ӏибадат хьокъехь Ӏеламнаха вахьйиллина бакъо ю: «الأصل في العبادات المنع والتحريم», аьлла. Ӏибадатта шен аслангахь дуьйна, шен бух тӀера дуьйна, иза юхатоьхна хилар, иза мегаш ца хилар, иза хьарам хилар ду аьлла. ТӀаккха имам Ибнул Къаййимас ма-аллара: «الأصل في العبادات البطلان حتى يقوم دليل على الأمر», аьлла. Ӏибадатта шен аслангахь дуьйна, шен бух тӀера иза хӀун ду хьуна аьлча, иза юхатоьхна хилар, иза харц хилар ду, и Ӏибадат де аьлла омран далил сецна мел доцу. Ай, муьлхха Ӏибадат Къуръан-суннатца сецна дацахьа, иза мегаш ца хилар, иза хьарам хилар, иза бух бу. ТӀаккха хӀара бакъо вахьйиллинчарех дуккха Ӏеламнах бу, церах имамул ГӀазали ву, шайн ал-Мустасфа боху жайни чохь билгалдина цо иза. ТӀаккха имаму Ширазис билгалйина бакъо ю иза ал-ЛумаӀ олуш долу жайни чохь. Иза имам ал-Амиру СанӀанигара деана иза, тӀаккха имамул Мардавигара деана иза, имам ШафиӀ мазхӀабера болу дуккха болу Ӏеламнахагара, Шамсуддину Рамлигара деана иза, тӀаккха Шихабуддину Рамлигара деана ду иза. Ай, цара и бакъо вахьйиллина вайна билгалйина ю иза. Оцо хӀун гойту хьуна аьлча, иза хӀунда ду вайна хаа дезаш хьуна аьлча, вай деш долу Ӏибадат, иза нийса хилархьама, вайна цунах хила ма-еззара ял хилархьама. Нагахь санна ахь деш долу Ӏибадат Къуръан-суннатца сецна ца хилча, хьуна цунах ял муххале хир яц, амма къематдийнахь хьуна дуьхьал дала мегаш ду и хӀума. ТӀаккха иза вайна довза дезаш хӀума ду, иза вайна хаа дезаш хӀума ду иза. Ткъа Ӏеламнаха оцу бакъонна масал далочу хенахь, масална хьахош, тайп-тайпана масалш дало. Церах, масалан, аш-шайх Закария ал-Ансари аш-ШафиӀис далош масал ду. Иза МажмуӀ чохь имам ШафиӀ мазхӀабера жайнахь дукхах болу Ӏеламнах далийна масал ду боху цо иза. ТӀаккха хӀара масал стен тӀехь ду хьуна аьлча, духьа ламаз хьокъехь ду иза. Вайна ма-хаъара, Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, Сахьихь Бухари, Муслим чохь деана хьадисангахь вайна билгалдаьлла, духьа ламаз цо уггар дукха динарг 8 ракаӀат хилар. Умму ХӀанис дийцина хьадисангахь иза ма-хиллара. ТӀаккха кхечу риваятангахьа Умму ХӀанис дуьйцу, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Макка хьайоккхучу денахь 8 ракаӀат духьа ламаз дира аьлла, хӀора шиъ ракаӀат дӀа маса долу салам луш аьлла. Ткъа цхьаболчара хӀун аьлла? ХӀокху хьадисашкахьа вай Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, уггар дукхах дерг 8 ракаӀат динера аьлла, иза бохург дац хьуна кхин алсам, кхин совнах уьш дан мегаш дац бохург дац хьуна иза боху цара. ХӀокхарна жоп луш эр ду вай боху аш-шайх Закария ал-Ансарис: «بأن الأصل في العبادات التوقيف», аьлла. Ӏибадаташ шен аслангахьа уьш дан мегаш ца хиларна севцина хилар, совцийна хилар, иза бух бу аьлла. Ай, вай Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и духьа ламаз 8 ракаӀатал совнах дина даций, хьан бакъо яц хьуна иза 10 ракаӀат дан. я 12 ракаӀатта, я 20 ракаӀатта, хьуна иза мел чӀогӀа деза хетахь а, хьуна иза мел йоккха Ӏамал ю аьлла хетахь а. ТӀаккха иштта, цу хьокъехь аш-шайх ӀатӀияту Мухьаммад Салимс боху, хӀара бакъо, вай йийцина йолу бакъо яри, усул фикъхӀангахь хӀара бакъо, أن العبادات مبناها على التوقيف, боху цо. Ӏибадаташ, и Ӏибадат дан мегаш ца хилар тӀехь, соьцана хилар тӀехь доьгӀна ду уьш, боху цо. Иза хӀунда ду хьуна аьлча, цунах лууш дерг хӀун ду? وما لم يكن دينا ولا عبادة عند السلف الصالح فلا حاجة إليه اليوم. Вай дӀабахана хилла болу салафашкахь, тӀаккха вай элчан сахьабашна гергахь, Ӏибадатах мел хилла доцуш долу хӀума, ислам динах мел хилла доцуш долу хӀума, тахана вай оцу хӀуманна муххале хьашто яц хьуна. Имам Маликс аьлла ма-хиллара, хӀокху уммате тӀаьхье тойийр ма яц, хӀокху умматана хьалхе тойинчу йолу хӀумано а бен. Иза хӀун дара? Къуръан, суннат дара иза. АллахӀ Ӏазза ва Джалла хӀара уммат декъала хилийтархьама доссийна Къуръан дара, вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и Къуръанна кхачо ма-дезза шен умматана дӀакхачийнера. Ай нахана хӀара динна довза ма-деззара вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀадовзийтина ду иза. ТӀаккха хӀара бакъо, вай йийцина йолу хӀара бакъо, иза чӀагӀъеш я иза нийса хиларна тӀенисвеш даьхкина дуккха далилаш ду. Церан Къуръан чуьра аяташ ду, Делан элчан хьадисаш ду. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Тахана ас шуна шун дин кхочушдина, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Сайн ниӀматаш кхачам болуш шуна дӀакхачийна ша. ХӀокху ислам динана реза ву ша, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Ай хӀара аятта вай элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, цо тӀаьххьара Хьаджатул ВадаӀ дечу хенахь, Ӏадика еш цо дина хилла долу хьаджангахь доьссина аят ду хӀара. Ӏумар ибн ал-ХаттӀабас ма-аллара, Ӏарафат денахь дара иза, тӀаккха Ӏарафат лам тӀехь дара иза, оцу денахь пӀераскан де дара, боху цо. ХӀара аятта доссарца дукха болу сахьабаш кхеттера, вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дукха хан ялале дӀакхелхар вуй. ХӀунда аьлча Дала хӀокху аятангахь дуьйцуш долу дера, хьахийна дера, ша вайна вай дин кхачам болуш кхочушдина аьлла. Иштта хӀокху ислам динан ша реза хилла аьлла АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Цул тӀаьхьа Ӏеламнаха ма-аллара, вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дукха хан ялале баккъалла а дӀакхелхина ву. ТӀаккха хӀокху аято гойту, АллахӀ Ӏазза ва Джалла оцу денахь ша доссийна хилла долу, ша кхочушдина хилла долу дин дуй, оцу ислам динан бен ша реза ца хилар. Ӏеламнаха ма-аллара, оцу денахь доьссина долчул а совдаьккхина цхьа а хӀума дан вай йиш йолуш дац хӀокху динехь. Иштта вай элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد». Цхьамма хӀокху вай динехь керла хӀума юкъадаккхахь, и цо юкъадаьккхина долу керла хӀума а юхатоьхна хир ду хьуна аьлла. ХӀа, дика ду, цхьаволчо ала мега, ас хӀокху динехь керла хӀума юкъа ма ца даьккхина. Аса ма, масалан, АллахӀ хьахавар хьокъехь, и куц хийцадар доцург кхин хӀума а ца дина, со АллахӀ хьахавеш ву, ас зуькар дечу хенахь, со АллахӀ хьахавеш ву, я элча хьахавеш ву, аса мовлид доьшучу хенахь. Эцу меттехь оцу кепара къамел деш болчарна Ӏеламнаха вай жоп муха лур ду бах? Сахьихь Муслим чохь деана долу хьадис далор ду вай: «من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد». Цхьамма цхьа Ӏамал яхь, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша и Ӏамал е аьлла омар деана доцуша, иза юхатоьхна хир ю аьлла цунна и Ӏамал. ТӀаккха иштта вай Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀара хьадис Абу Зарс дийцина хьадис ду, АллахӀ реза хуьлийла цунна: «ما بقي شيء يقرب من الجنة ويباعد من النار إلا قد بين لكم», аьлла. Цхьа а хӀума дисина ма дац, боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цхьа а хӀума дисина ма дац, шу ялсамане герга дуьгур долуш, жоьжахатех гена дохур долуша, иза шуна билгал дина а бен. ТӀаккха ахь ойла е, хьуна Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и шадерг билгал дина хилча, цо хьуна билгал дина доцург лело мичара яьлла хьуна и бакъо? Ткъа иштта вай Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечу хьадисангахь ма-аллара: «فإنه من يعش منكم بعدي فسيرى اختلافا كثيرا». Баккъалла суна тӀаьхьа шух вехар верг, цунна дуккха хилпалонаш гур ю хьуна баха. Ай, тахана, масалан, наха олу хийлаза, хӀокху молланаш цхьаъ дуьйцу, вукхара кхин дуьйцу, хьенах теша веза, суна-м ца хаьа аьлла. Хьо хьенах теша веза, нийса дерг хьуна билгал далархьама, вай Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхидӀа боху хӀокху хьадисангахьа: فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء المهديين الراشدين». Шу сан суннатан тӀехь дозийла. Иштта суна тӀаьхьавогӀуш волу виъ халифана тӀехь дозийла шу боху, нийсонан тӀехь хилла волу виъ халифана: Абу Бакар, Ӏумар, Ӏусман, Ӏали, радияллаху Ӏанхум. ТӀаккха цул тӀаьхьа боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «تمسكوا بها», оцу суннатах тасалолашне, «وعضوا عليها بالنواجذ», хӀокху шайн кхелашца гӀаттале къовле хьалацалашне и суннат, «وإياكم ومحدثات الأمور», шу ларлойла-кх динахь керла хӀуманаш юкъадахарх. Баккъала хӀора динахь керла юкъадаьккхина долу хӀума, иза бидӀат ду, хӀора бидӀат а тилар ду, боху вай Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела Ӏабдулла ибн МасӀуда олуш хилла: «اتبعوا ولا تبتدعوا», тӀехь дозийла шу суннатан, шайгара динахь керла хӀума юкъа ма даккхалашне. «فقد كفيتم», шуна иза кхачаме ду шуна аьлла. «فإن كل بدعة ضلالة», хӀора бидӀат а иза тилар ду хьуна аьлла. ХӀара цхьадолу далилаш ду вай хӀинца хьахийна хилла йолу бакъонна, и бакъо чӀагӀъеш, иза нийса хилар гойтуш. ТӀаккха цхьаболчара ахьа бидӀат мегаш дац аьлча, хьуна шаьш дийриг бакъдан гӀерташ цхьацца хӀуманаш хьадало гӀерта уьш. Масалан, имам ШафиӀис бидӀат шина кепара ду ма аьлла аьлла. Имам ШафиӀигара деана иза бакъвала а. Хьармалат ибн Яхьяс дийцинчунах: «سمعت محمد بن إدريس الشافعي يقول», боху цо, имам ШафиӀис олуш шена хезара аьлла: «البدعة بدعتان», бидӀат шина кепара ду аьлла. ТӀаккха: «بدعة محمودة وبدعة مذمومة». Хастаме долу бидӀат ду, сийсаз долу бидӀат ду аьлла. «فما وافق السنة فمحمودة». Суннатца догӀуш дерг иза хастаме ду, суннатан дуьхьал догӀуш дерг иза сийсаз бидӀат ду аьлла. ТӀаккха цул тӀаьхьа имам ШафиӀис Ӏумар ибн ал-Хаттаби дешнаш далилан далийра боху, цо мархи баттахьа тарахь ламашан хьалха цхьа имам ваьккхина, ша долу адам вовшах тоьхначу хенахь, хӀора буьйсанна деш и тарахь ламаша, «نعمت البدعة هي» алара. Ма ниӀмате бидӀат ду хӀара алара цо. СубхьаналлахӀ! Доккха хӀума хӀун ду хаьий шуна? Наха шайна дезачу агӀора, шена дезачу агӀор и хӀума тидар, шена дезачу агӀор нахана иза дийцар. ХӀун меттахь имам ШафиӀис аьлла долу хӀара дешнаш я Ӏумар ибн ал-Хаттабас аьлла дерг, цунах вай муха кхета деза? Вай кхета деза цунах Ӏеламнаха иза билгалдина ма-хиллара. Ибн Раджаб ал-Хьанбалис боху, АллахӀ реза хуьлийла цунна, АллахӀ шен къинхетам бойла цунах: «وأما ما وقع في كلام السلف من استحسان بعض البدع», боху цо. Вай цхьаболу салафашкара деана дерг, цара цхьадолу бидӀаташ дика бидӀаташ ду алара, «فإنما ذلك في البدع اللغوية», боху цо. Баккъала цигахь лууш дерг хӀун ду? И бидӀат в языковом смысле ду хьуна, боху цо. А языковом смысле, Ӏарбо маттахь бидӀат бохуш долу дош, иза хӀун ду? ЦӀа хилла долуш долу хӀума юкъадаккхар ду, я дӀадаьлла долу хӀума иза юха карладаккхар ду. Ай, имам ШафиӀис хӀун меттахь иза алара, иза в языковом смысле ду хьуна боху, لا الشرعية боху цо. ШариӀатангахь дац хьуна иза. Ай, шариӀатангахьа бидӀат, ай, ислам динехьа, бусулба динехь шариӀатангахьа Ӏибадат юкъадаккха мегаш дац цхьанний агӀора цӀа. ТӀаккха цундела и дара боху Ибн Раджаб ал-Хьанбалис, имам ШафиӀигара деанарг, иштта Ӏумар ибн ал-Хаттабигара деанарг. Ӏумар ибн ал-Хаттабас динарг хӀун дара? Цо мархи баттахьа, нах и тархьаш дечу хенахь цхьаберш, цхьаверг ша-ша ламаз деш хилла, важа хӀокхахь жамаӀат дӀахӀоттийна хилла, важа кхечахь жамаӀат дӀахӀоттийна хилла. Юха и ша мел верг вовшах а тоьхна, цхьана имаман тӀаьхьа а хӀоттийна, иштта дӀахӀоттийна, дендина цо и тархь ламаш дар. Дика ду, Ӏумар ибн ал-Хаттабас уггар хьалха шегара юкъадаьккхина дарий иза? Дацара, валлахӀи. Вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша дийна волчу хенахь масех хӀуз дина ма хилла тархь ламаш жамаӀатехь. Цул тӀаьхьа нахана иза парз ду моьттар ду-кх аьлла Ӏадитина цо иза. ТӀаккха Ӏумар ибн ал-Хаттабас ша халифа волчу хенахь и суннат юха дендина цо. ТӀаккха юха и суннат дендинарг, и тархь ламаш цхьана имаман тӀехьа дӀахӀиттинарг мила вара иза? Ӏумар ибн ал-Хаттаб ма ву иза. Вай кхул хьалха хьадисангахь ма дийццара, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма аллара: «عليكم بسنتي وسنة الخلفاء المهديين الراشدين», аьлла волу. Сан суннатан тӀехь дозийла шу, иштта суна тӀаьхьа вогӀуш волу, нийсонан тӀехь волу виъ халифан тӀехь дозийла шу аьлла, ай, Абу Бакар, Ӏумар, Ӏусман, Ӏали. ТӀаккха оцу наха муха дуьйцур ду и хӀуманаш, субхьаналлахӀ, со кхеташ вац. Ткъа иштта, масалан, вай иза далийча, хӀинца и бидӀат бохуш дерг, хӀокху меттехь Ӏумар ибн аль-Хаттабас аьлларг иза в языковом смысле хилар, масалан, Ибн Раджабс билгалдина-кх иза, в языковом смысле дара иза, шариӀатангахь дацара хьуна иза, бах цо. Хьаоьцу вай сивак, масалан. Цхьана махкахь я цхьана юьртахь сивак лелош вац цхьа а да. Вайна хаьа, сивак лелар и суннат дуй. Иза АллахӀа резавеш волу хӀума дуй хаьа вайна, иза пайхамар шен хьадисангахь ма-аллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ахьа ван а веана, цхьа КамАЗ сивак шиъна, нахана некъа а яккха, нахага дийци-кх, билгалди-кх и сивак лелар суннат хилар. И нах юха и сивак леле болабелча, хьо и суннат дендинарг ву иза. Ай, языковом смысле ахь даьккхича, ахь цигахь динарг хӀун ду, хаза бидӀат ду иза. Делахь ахь шарӀангахь керла хӀума юкъадаьккхиний цигахь? Ца даьккхина, валлахӀи. ХӀунда аьлча ша бух тӀехь дуьйна иза долуш ду, вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иза билгалдина долуш а ду. Ткъа цунах тера хилла, цхьана дийнахьа акха Ӏарбой баьхкина хилла гӀамаршкара, тӀаьхьа лартӀехь тӀеоьху хӀума а йоцуш, яа хӀума а йоцуш, миска нах хилла-кх уьш. Вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, нахига хьехам бина-кх иштта царна сагӀа ло аьлла, шен аьтту болчо царна сагӀа ло аьлла. Ткъа цхьа да цига тӀе ца воьдуш, я и сагӀа ца луш, иштта цхьа кхин жигара бевлла нах ца гича, юьхь тӀера хийцавелла элча, Ӏалайхиссалату вассалам, реза воцуш. ТӀаккха цхьана сахьабичо ваха а вахана, цхьана риваятангахь ма-дарра, иштта цхьа буйнахьа хурманаш ялара аьлла деана, кхечу риваятангахь цо иштта цхьа буй хиллал, цхьана жима тӀоьрмиг чохьа дети делара аьлла. Юха цул тӀаьхьа кхиболу наха а гулла а белла массара а царна сагӀа делара аьлла. Эцу меттехь вай элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, суннат дендина хилла волу стага, цунна и суннат лелош мел волчунна хуьлуш йолу ял хир ю цунна, и суннат лелош болчарна церан йолаха хӀумма оьшур доцуш. Иштта вон хӀума юкъадаьккхина верг, вон суннат юкъадаьккхина верг, ай динехь доцуш долу хӀума юкъадаьккхина верг, я цхьа къа юкъадаьккхина хилла волу стага, цунна оцу наха и лелош долу вон хӀумаха хуьлуш долу къа дуй, и къа а хир ду цунна аьлла. Оцу нахана цунах эшам хилар хӀума а доцуш. ТӀаккха иза ду вайн хаа дезаш дерг, суннат хӀун ду, бидӀат хӀун ду. Тахана, валлахӀи, маслахьа мурсала олуша, вай динехь цхьа хӀума ду, маслахьа мурсала олуша, ай, ислам дин даржарна, ислам дина толадарна, маслахьат долуш долу хӀуманаш. Хьаоьцу вай, тахана иза, масалана, оцу наха олу шуна иза, масалан, вай Ӏарбо мотт Ӏамочу хенахь я дин Ӏамочу хенахь, грамматика жайнаш ду, морфологи жайнаш ду, уьш хӀинцалц дан ма дацара, Делан элчанан заман чохь ма дацара, тӀаккха вай бидӀат лелош ду, ткъа иза бидӀат ду аьлла, шайн дагахь шаьш цхьа доккха хӀума олу моьттуш, и хӀуманаш дуьйцу иза. Иза, субхьаналлахӀ, иза бидӀат, маслахьа мурсала бохуш долу хӀуманна юкъахь къастам бан ца хууш болу нахе хьан цаьрга оцу кепара къамел дан я дог а ца догӀу бакъдерг дезахь. ТӀаккха делахь уггар чӀогӀа масал хӀун ду вайна? БидӀат дуй, динехь юкъадаьккхина долу бидӀат, иза мегаш ца хилар, иза хьарам хилар, иза тилар хилар. Дера ду имам Маликс аьлла долу дош. Имам Малик имаму ШафиӀи устаз хилла ву. Имам Маликина вай элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, юкъахь зӀенгахьа ши стаг бен вац. НафиӀ ву, тӀаккха Ӏабдуллахь ибн Ӏумар ву. Оццул герга ву имам Малик вай элчан, Ӏалайхиссалату вассалам. Имам Маликс аьлла-кх: «من ابتدع في الإسلام بدعة يراها حسنة», цхьамма хӀокху ислам динехь бидӀат юкъадаккхахьа, иза дика бидӀат хеташ цунна. Иза дика бидӀат хеташ. «فقد زعم أن محمدا صلى الله عليه وسلم خان الرسالة». Цо дуьйцуш дерг хӀун ду хаьий хьуна боху цо? Цо дуьйцуш дерг ду хьуна, вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала шена тӀедиллина долу, хӀара дин дӀакхачаде аьлла, цунна делла долу и рисалат, цунна доссийна долу Къуръан, иза дӀа ца кхачийна бохуша, харц чӀагӀонаш еш ву хьуна иза боху имам Маликс. «لأن الله يقول: اليوم أكملت لكم دينكم». Ас тахана шуна шу дин кхочуш ма дина боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. «فما لم يكن يومئذ دينا فلا يكون اليوم دينا» боху. Цу дийнахьа динах хилла доцуш долу хӀума, тахана иза муххале хир дац хьуна динах. И хӀун меттахь имам Маликс билгалдина вайна, кхул хьалха вай имам ШафиӀис аьлларг, тӀаккха Ӏумар ибн ал-Хаттабс аьлларг, имам Ибн Раджабс иза муха билгалдина хьахийра вай. Ай цара и хаза бидӀат ду аьллачу хенахьа, иза в языковом смысле ду иза, шарӀангахь дац иза. ШарӀангахь керла бидӀат, хаза бидӀат хуьлуш да дац. цхьамма ван а веана. Иза вай далийна хилла долу масал Ӏеламнаха хьахош долу, дика ду бархӀ ракаӀат, духьа ламаз вайна хаьа, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, бархӀ ракаӀат дина, ткъа хӀунда ца мега ахь, 10 ракаӀат дан хӀунда ца мега ахь? ХӀунда ца мега 10 ракаӀат духьа ламаз дан? Дера ца мега вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иза дина доцан дера. Цунна эцу меттахь бух боллушехь, оцунна бух бан ма бу, масалана, хьо эцу меттахь куц хийцош хуьлу оцу Ӏибадатан. ХӀинца цхьаболчара олу-кх вай, кхул хьалха хьаха ма-дарра, зуькарш дечу хенахь ша Дела хьахош ма ву, ша деш дерг вон хӀума ду цигахь олий. Дела хьахавар вон хӀума дац. Дела хьахавар, цундела вайна вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгал дина ду иза муха хьахо везаш ву, маца хьахо везаш ву, Ӏуьйранна, суьйранна, ламазаш тӀехь, дӀавижале, ва хьо новкъа ваьлла воьдучу хенахь, лам тӀе хьалаволучу хенахь цхьаьна хьуна шадерг вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгал дина ма ду. ТӀаккха и цунна куц а хийцо йиш йолуш вац цхьа. И цунна куц хийцо мегаш ца хиларна, цу хьокъехь, Ӏабдуллахь ибн МасӀудигара деанарг хьахдо Ӏеламнаха иза, тӀаккха Ӏамр ибн Яхьъяс дийцина дийцар ду. Шаьш цхьана дийнахьа Ӏабдуллахь ибн МасӀуди неӀарехь хьийжина Ӏаш дара баха, иза араваллалц. И араваьллачу хенахьа цуьнан царна маьждиге гӀуш хилла уьш. ТӀаккха Абу Муса ал-АшӀари тӀе а вогӀий, цо хотту, Ибн МасӀуд араваьллий аьлла. Вукхара ара ца ваьлла аьлча, царна юххе ваха а хууш, собар до цо. Иза араваьллачул тӀаьхьа, Абу Муса ал-АшӀарис цуьнга цхьа шена гина долу хӀума дуьйцу-кх. Цхьана маьждиг чохьа цхьа нах гира шена баха цо. Цара лелош долу хӀума сайн дагца дийза а ца дийзира суна, делахь кхин вон хӀума хеташ вацара ша аьлла-кх цо. Юха хӀара деха дийцар ду иза, делахь а цунна чулацам вай хьахийча хӀун ду хьуна аьлча, тӀаьххьара Ӏабдуллахь ибн МасӀуд оцу маьждиг чу вуьйту, и нах хӀун лелош бу хьажа. Чу ваханчарна цунна нах го, хӀокху меттехь цхьа жамаӀат хуьлу, царна хьалхаваьлла цхьа стаг волуш, хӀокхахь кхин цхьа тоба хуьлу, царна хьалхаваьлла цхьа стаг волуш. И хӀорана хьалхахьа 100 тӀулг хуьлу вахьа биллина. Оцу хьалхаваьллачо шена гонахьа болчу нахе, иза цара муха деш хилла, ламазан маьждиге баьхкича, и ламаз хан хилли, вовшах а кхеташ, АллахӀ хьехавеш хилла-кх цара. Делахь и куц гой хьуна цара хийцина хилла долу. Хьалхаваьллачо олуш хилла: «كبروا 100», 100-за «Аллаху акбар» ала аьлла. ТӀаккха: «هللوا 100، سبحوا 100», 100-за «Ла илаха иллаллахӀ» ала, 100-за, тӀаккха «СубхьаналлахӀ» ала олий. Юха тӀаьхьахӀиттина болчара, гонахьа болчара, цхьацца тӀулг вахьа буьллуш, иштта АллахӀ хьахавеш хилла цара, 100-за хӀораза алар. Ӏеламнаха хӀун боху? ХӀокху дийцаргахьа, масалан, и тӀулгаш буй цигахьа, цара лелийна хилла болу. Оцунна тӀе тидам бахийтина дийцар дац шуна Ӏеламнаха хьахош боху. Иза муххале цара и хийцина хилла долу куц дуй АллахӀ хьахаварна, и ду цара цунна тӀе бохуьйтуш болу тидам. ТӀаккха цул тӀаьхьа уггара вайна хаьа коьртаниг хӀун ду. И хьал цаьргахь гича, Ӏабдуллахь ибн МасӀуда уггар хьалха хӀун аьлла цаьрга: «Валлахьи, аша шайн вон хӀуманаш царна хьесап шу деш далахьара, диканах девр ма дацара шу», аьлла цо. Цул тӀаьхьа аьлла цо: «ويحكم يا أمة محمد», аьлла. «Декъаза ма дала хьо, хӀай уммат Мухьаммад», аьлла. «ما أسرع هلكتكم», аьлла. Ма чӀогӀа герга деана-кх, ма чӀогӀа сиха даьлла-кх шу хӀаллакьхилар аьлла. ТӀаккха: «هؤلاء», оцу нахе аьлла Ӏабдуллахь ибн МасӀуда: «هؤلاء صحابة نبيكم صلى الله عليه وسلم متوافرون فيكم». ХӀара Делан Элчан асхьабаш ма бу, шун юххехь, шун юккъехь ма бу хӀара шинций. Ай Делан Элчан асхьабаша лелош доцург аша хӀунда лелош ду иза? ТӀаккха: «وهذه ثيابه لم تبل». ХӀара Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, бедарш ма ю хӀинций дӀайовлаза. ХӀара Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, пхьегӀаш ма ю хӀинций кагъелла дӀайовлаза. Ай дукха Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шун юкъара дӀаваьлла дукха хан яц. Иза дӀа а вала лиъ шу шайгара хӀуманаш лелош ду хӀокху динехь бохург ду иза. Пайхамар сахьабаша лелош доцучохь иза. ТӀаккха цул тӀаьхьа аьлла-кх цо цаьрга: «إنكم لعلى ملة هي أهدى من ملة محمد صلى الله عليه وسلم أو مفتتح باب الضلالة». Шу, аша лелош долу дин, вай Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Мухьаммади динал нийсох дин ма ду иза, я шу тиларан неӀ хьайоьллуш ма ду аьлла. Аша ойла еш Ӏабдуллахь ибн МасӀуда цаьрга аьлла долу дешнаш. И нах хӀун деш бара? Вон хӀума деш бара уьш вайга хаьттича? Гулла а белла, АллахӀ хьехош бацара уьш. Хьалхаваьллачо, масалан, хӀун дан деза олура, 100-за «Аллаху акбар» ала, 100-за «Ла илаха иллаллахӀ» ала, 100-за, тӀаккха, «СубхьаналлахӀ» ала аьлла. Ӏабдуллахь ибн МасӀуда и цара хийцина долу куц дарий АллахӀ хьехаварна, оцунна нехӀий дина царна. ХӀунда аьлча Вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, гайтина ду ша дерг, АллахӀа муха хьехо везаш ву. Иштта пайхамар сахьабашна хууш ду и ша дерг. Цара лелош доцург, сахьабаша лелош доцург аша муха лелор ду аьлла, нехӀий дина царна. И цара и тӀулгаш дагардарна нехӀий ца динера шуна бах Ӏеламчу наха. ХӀунда аьлча тахана вайн юкъахь доьжна масала ду-кх, суьлхьанаш лело мега аьлла. Суьлхьанаш лело мегаш ду, нагахь санна ахьа гал ца валархьама уьш лелош далахь. Амма ахьа нагахь санна и суьлхьанаш царна хьуна ял алсамо хуьлу аьлла хьо хеташ валахь, тӀаккха иштта чохь и суьлхьанаш лело мегар дац олу Ӏеламчу наха. Кхунах вайн билгалдели, ислам динехь цхьа Ӏамал вайна иза мел чӀогӀа еза Ӏамал хетарх, иза мел чӀогӀа дика Ӏамал хетарх, иза Къуръан-суннатца сецна мел йоцу, Къуръан-суннат чохь иза еана мел йоцу, иза мегаш ца хилар. ТӀаккха, валлахӀи, тахана вай Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннатан тӀаьхьадаза ма-деззара, цунна тӀаьхьадазаргахь къахьоьгуш далахьара, оцу бидӀатчунна нахана хан хир яцара. ТӀаккха иштта кхул хьалха вай хьахийра Делан Элчан хьадис, Ӏалайхиссалату вассалам, цо аьлла долу, ша хӀумма дитина ма дац, шу ялсамане герга дуьгур долуш, жоьжахатех гена дохур долуша, иза шуна билгал дина а бен аьлла. Ткъа иза кхачаме хила ца деза бусулба стагана. Хьо дуьнен чу ваьллачу хенахь дуьйна, хьо веллачул тӀаьхьа оцу каш чу а воьллина, тӀе латта тассалц хьуна мел пайденна хир дерг ша дерг билгал дина хилча, муххале а и стаг бусулба волуш веллехь, и веллачул тӀаьхьа цхьаьна цунна пайда бийр дерг ша дерг билгал дина хилча, сахьихь долуш хьадисашкахь вай замане хьакхаьчча хилча, иза кхачаме хила ца деза бусулба стагана. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна билгал ца деш, хӀумма дитина дац ша ма баха. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, сахьабаша дина долу мукъарло ма ду иза. ТӀаккха кхунах лаьцна дерг, хӀокху заӀамах лаьцна дерг вай хьахийча, цунах лууш дерг хӀун ду? Иза стаг веллачул тӀаьхьа, иза дӀавоьллинчул тӀаьхьа, тахана цхьаболчу наха оцу каш тӀе а хӀуттий, шаьш и велла волу стагана цо ала дезаш дерг, оцу каш чохь ала дезаш дерг дагадоуьйту шаьш аьлла, доьшуш долу оцу гӀийла хьадисца еш йолу Ӏамал ю иза. ТӀаккха иза Ӏарбо маттахь цунах талкъин олу, талкъин бохуш дерг хӀун ду? Ахьа стагана АллахӀ дагаваийтар, я ла илахӀа иллаллахӀ бохуш долу дош ахьа цунна дагатасар, и дагадаийтар, цунах олуш ду талкъин. ТӀаккха ша и талкъина, и талкъин, иза, вай ма-аллара, стаганна АллахӀ дагаваийтар, ла илахӀа иллаллахӀ дагадаийтар ду иза. Амма суннатехь сецна и талкъин маца олуш ю аьлча, иза стаг вала герга ваханчу хенахь дерг ду. И ша талкъин, ахь АллахӀ дагаваийтар, стаг герга ваханчу хенахь ду. Стаг дӀавоьллинчул тӀаьхьа ала дезаш дерг иза а билгал дина ду. Дуьххьара стаг вала герга ваханчу хенахь хӀун ду олуш дерг, и талкъинах деанарг хӀун ду? Уггар хьалха вайна хаьа Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадис ду: «من كان آخر كلامه لا إله إلا الله دخل الجنة», аьлла. Шен тӀаьххьара къамел ла илахӀа иллаллахӀ хилларг, иза ялсамане гӀур ву аьлла. ТӀаккха Сахьихь Муслим чохь деана хьадис ду, Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «لقنوا موتاكم لا إله إلا الله». Шайн бала герга бахана болчу нахана ла илахӀа иллаллахӀ дагатасалаш аьлла. Бала герга баханарш аьлла хӀунда хьахийра вай? Иза Ӏеламчу наха цунна иштта даьккхина маьӀна долу дела. Имаму Нававис боху: «معناه من حضره الموت», аьлла. Цунах лууш дерг ду, шена валар тӀедеана волу стаг аьлла. Иштта кхиболу Ӏеламчу наха иза аьлла хилар хьахор ду вай, иншааллахӀ. ТӀаккха цул тӀаьхьа ша стаг дӀавоьллинчул тӀаьхьа, цунна каш тӀехь ала дезаш дерг сахьихь долуш деанарг хӀун ду? Иза Ӏусман ибн Ӏаффанигара деанарг ду, АллахӀ реза хуьлийла цунна. Ӏусман ибн Ӏаффанас боху, Делан Элча вара боху, Ӏалайхиссалату вассалам, ша стаг дӀавоьллина ваьлча, цунна каш тӀе а хӀуттий, цо олура: «استغفروا لأخيكم وسلوا له بالتثبيت، فإنه الآن يسأل». Шайн бусулба вашан гечдар деха, иза чӀагӀвар а деха, баккъалла хӀинца цуьнга хеттарш деш ду шуна аьлла. Ай Дала даийтина долу шина малайкано хӀинца деш ду шуна цуьнга и хаттарш, хьан Дела мила ву, хьан элча мила ву, хьан дин хӀун ду аьлла. Ай, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, билгал ма дина хӀокху меттехь оцу стагана, бусулба стагана велла волу, цуьнан пайде хир дерг. Уггар хьалха иза ахь цунна гечдар дехар ду. ТӀаккха стаг веллачул тӀаьхьа цунна уггар боккха пайда беш долу хӀума, иза цунна доӀа дар ду иза. Цунна гечдар дехар ду. ТӀаккха иштта и чӀагӀвар дехар. Цуьнга хеттарш дечу хенахь и чӀагӀвар дехар, иза ду сахьихь долуш деанарг вай элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам. Бух болуш деанарг иза ду. ТӀаккха ГӀийла дерг, бух боцуш дерг, цу хьокъехь деанарг, и тахана оцу наха лелош дерг, заӀам доьшуш бохуша, лелош дерг, иза цара мича тӀе тевжина ду хьуна аьлча, иза Абу Умаматигара, радияллаху Ӏанху, деана ду аьлла дуьйцуш хьадис ду иза. ХӀара хьадис уггар хьалха цунах лууш дерг хӀун ду? ХӀинца Абу Умамас, радияллаху Ӏанху, аьлла аьлла хьадалош ду иза, Делан элча вара бах, Ӏалайхиссалату вассалам, я Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла, шух, шу вежаршах цхьаъ велча, тӀаккха аша цунна тӀе латта тесначул тӀаьхьа, цунна каш коьрте а хӀоттий, аша алалашний: «Я фулан ибну фулана», аьлла. ХӀай хьанех, хьанехи кӀант аьлла. Дукхах йолу риваяташ чохь иштта деана ду иза. ХӀай хьанеха, хьанех кӀант аьлла шен нене вуьллуш ву эцу меттехь. Амма ислам динехь стаг шен нене цӀа вуьллуш вац. Ислам динехь стаг даимна шен дега вуьллуш ву. ХӀокху меттехь, хӀокху дешнаша гойту и хьадиса, ша оцу хьадисан матна а цхьаьна иза бух болуш ца хилар. ТӀаккха ша дукха хьолехь стаг нене хьан вуьллу хаьий шуна, бозбанчалла лелош болу сахьирш вуьллу-кх. Хьо хьажал хьо оцу бозбанчалла лелош болчу наха хьуна жайна доккху аьлла цхьа коча тосуш йолу хӀума хуьлийла иза. Я цхьа кхин йолу цхьацца цара лелош долу хӀуманаш хьо хьаьжча, оцу тӀехь «Я фулан ибну фулана» аьлла нене вуьллуш яздина хуьлу шуна даиман. Дега вуьллуш ца хуьлу. Амма ислам динехь даимна адам шен дега дуьллуш ду. Шен да воцуш кхечуьнга иза виллар, иза муххале даккхий къиношах къа а ду. ТӀаккха и хьадеана хьадис ду, и шадерг дуьйцур дац, иза делахь и хьадис бух болуш дуй аьлча, и хьадис бух болуш дац. Уггара кӀеда цу хьокъехь, уггар дай цу хьокъехь ала йиш ерг хӀун ду, иза чӀогӀа гӀийла хилар. И хьадис гӀийла ду аьллачарах дукха Ӏелам нах бу. Масалан, иза имаму Навави, рахьимахуллахӀ, цо хӀара хьадис гӀийла ду аьлла. ТӀаккха иза имам Ибнул Къаййимагара деана. Имам Ибнул Къаййимас и хьадис мавдуӀ ду аьлла цо иза. Придуманный хьадис ду бах цо иза. ТӀаккха и придуманный хилар и хьадис хьахочу хенахь Амиру СанӀанис шайн Субулу Салам олуш долу жайни чохь, Ибн Хьаджари Булугъул Марамин шархь дечу хенахь, цу чохь имам Ибнул Къаййими и дешнаш хьадаладо цо, иза чӀагӀдеш, цо аьлла долу дашна тӀетевжаш. Ша имам Амиру СанӀани иза цхьа шеко йоцуш и хьадис чӀогӀа гӀийла хилар тӀехь ву. ТӀаккха имам Ибнул Къаййимас и хьадис мавдуӀ ду, придуманный хьадис ду аьлла, хьахдар хьадалдо цо иза. Амма ша мусталахь хьадисангахь, хьадис Ӏилмангахь хӀора хьадиси шен-шен билгало ю, тӀаккха и мавдуӀ хьадисан билгало хӀун ю? И мавдуӀ хьадиса цуьнан хьукам хӀун ду аьлча, и хьадиса, и хьадис ду аьлла дийца мегаш ца хилар. Ахьа иза и дийца магош дерг Ӏеламнаха хӀун меттиг ю, нахана билгал деш, хӀай нах, хӀара хьадиса, хӀара Делан Элчанан, Ӏалайхиссалату вассалам, дашах хӀумма дац шуна, хӀара наха придумать дина, шайгара юкъадаьккхина хьадис ду шуна аьлла бен дийца йиш йолуш хьадис дац. Цуьнца Ӏамал яран дуьйцур дац вай. Я нахана и хьадис ду аьлла дийцар цхьаьна дуьйцур дац вай. ТӀаккха иштта Ибн Хьаджар ал-Ӏаскъаланис боху оцу хьадис хьокъехь, хӀара вай хӀинца хӀара талкъин юьйцуш йолу хьадис хьокъехь, стаг дӀавоьллинчул тӀаьхьа. Цо боху: «هذا حديث غريب». ХӀара гӀариб хьадис ду хӀара. ТӀаккха: «وسند الحديث من الطريقين ضعيف جدا». Оцу хьадисана цуьнан зӀе шинна некъахула, и хьадис хьадеана долу шинна некъахула. И шиъ и некъ чӀогӀа ضعيف جدا бу хьуна боху Ибн Хьаджар Ӏаскъаланис. Ай, и хьадис гӀийла хилар тӀехь Ӏеламнаха оцу хӀуманна тӀехь уггар кӀеззиг а и чӀогӀа гӀийла хилар тӀехь Ӏеламнахана юкъахь хилпало яц. Амма цхьаболчара хӀинца хьахош дерг, имаму Нававис иза оцу хьадисца Ӏамал ян мегар ду аьлла, тӀаккха иштта кхиболу Ӏеламнах хьабалабо, хьатта шу шайх, Шайхул Ислам Ибн Таймияс мегар ду ма аьлла, цуьнца Ӏамал ян мегар аьлла. Шайхул Ислам Ибн Таймияс аьлча, Шайхул Ислам Ибн Таймия галвала йиш йолуш вац. Шайхул Ислам Ибн Таймияс цо мегар ду аьллехь, иза оцу хаттаргахь галваьлла иза. ХӀунда аьлча Ӏеламнаха ма-аллара, вай дӀабахана салафаш ма-аллара, Делан Элча воцург, Ӏалайхиссалату вассалам, муьлххачу адамо аьлла долу дош юхатухуш ду, хьаоьцуш ду. ХӀунда аьлча Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀаваьллачул тӀаьхьа цхьа а стаг вац гӀалат ца волуш. И мел воккха Ӏеламстаг валахь, иза гӀалат волуш ву. ТӀаккха иза и гӀалат Ӏеламнаха билгал до. Вай хӀинца, иншааллахӀ, иза билгал деш ду Ӏеламнехан къамелах. ТӀаккха дика ду, тӀаккха ша имам Ибн Къаййимас, Шайхул Ислам Ибн Таймия цхьана кхечу масала тӀехь хӀун аьлла хаьий шуна? «شيخ الإسلام حبيب إلينا», аьлла. Шайхул Ислам Ибн Таймия тхуна чӀогӀа дукха веза. «والحق أحب إلينا منه». Делахь а нийса дерг тхуна цул а чӀогӀа дукха деза аьлла. Иштта хила дезаш ду бусулба стага динехь, иштта хила везаш ву бусулба стаг. Хьатта имаму ШафиӀис я кхиболу Ӏеламнаха даим олуш дерг хӀун хилла? Нагахь санна Нагахь санна наха цхьа Ӏамал ю аьлла церан барт хилахь, делахь хьо меттахь суннатан дуьхьал догӀуш хьуна иза карадахь, хьо суннатан тӀаьхьа ваза везаш ву хьуна. Нехан барт хиллачу хӀуманна тӀаьхьа ваза везаш вац хьуна хьо аьлла. Я кхидолу цаьргара деанарг, нагахь санна, إذا صح الحديث فهو مذهبي. Нагахь санна ас аьлла долу дош дохош, сахьихь долуш хьадис деанехь, и ду хьуна сан мазхӀаб олуш хилла Ӏеламчу наха. Бусулба нахана гергахьа, бусулба стега, цунна и позици юй шайн дин леладаргахь, иштта хила езаш ю иза. ТӀаккха дика ду, имамун Нававийса оцу хьадисца Ӏамал ю мегар ду алар, цо и ша гӀийла ду аьлла доллушехь, я кхечара иза Шайхул-Ислам Ибн Таймис мегар ду алар, цара и цунна бахьана хӀу бахьана далийна цара иза мегар ду аларна. ГӀийла хьадисса في فضائل الأعمال лело дийца мегаш хиларна. А فضائل الأعمال бохуш дерг хӀу ду, цунах лууш дерг хӀу ду уггар хьалха? Иза хӀу ду хьуна аьлча, деана долу, масалан, сахьихь бух болуш еана Ӏамал ю, оцу Ӏамалли дозалла дуьйцучу хӀу меттахь гӀийла хьадис ду-кх. Эцу меттахь и Ӏамалли и дозалла дуьйцу и хьадис хьахдан мегар ду аьлла цара. И ду цара цунах лууш дерг. Ша имам, тӀаккха имаму Нававис ша ма боху цигахь في فضائل الأعمال хӀара хьадис лело мегаш хиларна аьлла. ТӀаккха делахь а и في فضائل الأعمال, ай, цхьана сахьихь йолуш, бух болуш, еана йолу Ӏамалан хьокъехь, иза адам оцу Ӏамале сутара деш гӀийла хьадис мегар ду аьллачара хӀиттина бехкамаш бу оцу хьадисан. Маца лело мегаш ду иза, я муьлхачу хьолехь хила дезаш ду и хьадис. Имам Ибн Хьаджар Ӏаскъаланис цу хьокъехь кхоъ бехкам хӀоттийна. Дуьххьарлериг: أن يكون الضعف غير شديد аьлла. И гӀийлалла, оцу хьадис гӀийла хилар дуй, чӀогӀа гӀийла ца хилар иза. ХӀинца мусталахь хьадис йийца Ӏалашо яц вай, делахь а, мусталахь хьадис Ӏамийна болчарна хаьа, хьадисаш шайн тайп-тайпана хуьлуш дуй, цхьадерг гӀийла хьадис хуьлу, цхьадерг чӀогӀа гӀийла хьадис хуьлу, важа, тӀаккха мавдуӀ хуьлу, иштта дика хьадис хуьлу, хьасан хьадис хуьлу. Делахь а, хӀинца и гӀийла хьадисца Ӏамал я мегар ду, цунна في فضائل الأعمال аьлча. فضائل الأعمال бохуш дерг хӀу ду вай билгалдира, ай, хӀу меттахь бух болу сецна йолу Ӏамалана, цунна дозалла дуьйцуш деана долу, кхидолу гӀийла хьадис ду иза. ТӀаккха и бехкамашха дуьххьарлера бехкам бу, и хьадис чӀогӀа гӀийла ца хилар. ШолгӀа болу бехкам бу, оцу гӀийла хьадисана, ахьа и, цунна, и дуьйцуш долу хьадисана, цунна буха догӀуш сахьихь хьадис хилар. ТӀаккха иштта кхоалгӀа болу бехкам бу, и хьадис дуьйцуш волчо, цунна хӀара хьадис сахьихь ду аьлла, ойла ца хилар. ТӀаккха, масалан, вай далийча, цунах лууш дерг хӀу ду хьуна. Хьаоьцу вай буьйса денъяр. Вайн ма-хаъара, буьйса денъяр иза еза Ӏамал ю, Дала Къуръан чу хьахийна ю иза, тӀаккха Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисашкахь деана ду иза. Сахьихь долуш, бух болуш, сецна йолу Ӏамал ю иза. ХӀу меттахь цхьа гӀийла хьадис доккху, тӀех чӀогӀа гӀийла доцуш, буьйса денъярана, Ӏамалана дозалла дуьйцуш, эцу меттахь дийца мегар ду иза баха. Амма хӀу меттахь хӀара заӀам дешар бохучара, заӀам дешар бохучара, цара уьш في فضائل الأعمال дуьйцуш ма дац иза хьадис. Муххале и хьадисца Ӏамал еш бу уьш. Ай, хӀокху хьадисангахьа, цара далош долу и гӀийла хьадиса, и бух боцу хьадиса, иза, العمل بذاته ю, ша Ӏамал ю и цигахь ерг. ТӀаккха и цхьа бахьана ду, и ца магарна шолгӀа дерг, и хьадиса чӀогӀа гӀийла ду, муххале иза мавдуӀ ду аьлла, бух боцуш наха придумать дина хьадис ду иза. ТӀаккха ша цул тӀаьхьа вайна, вай хьахийначунах вайна билгалделира, талкъин хьаэцча вай. Стагана АллахӀ дагаваийтар, ла илахӀа иллаллахӀ дагадаийтар, цунах сецна дерг хӀун ду, иза стаг вала герга ваханчу хенахь дерг ду. ШолгӀа, стаг дӀавоьллинчул тӀаьхьа ала дезаш дерг, иза бух берг хӀун дара, вай дийцина долу хьадис дара, Ӏусман ибн Ӏаффанигара деана долу, тӀаккха Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла долу, шайн бусулба вашана гечдар дехалаш, иза чӀагӀвар дехалаш, баккъалла иза хӀинца цуьнга хаттарш деш ду шуна аьлла. Иза дӀавоьллинчул тӀаьхьа Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Делан Элчано олуш хилла дерг. ТӀаккха хӀинца и вай юьйцу йолу и заӀам дуй, вай дуьйцуш долу заӀам. Кхин цхьа хӀума ду, и заӀам дешаргахьа, и аят цара оцу хьалха дешар цхьана бидӀат ду цигахь. Ша аят Къуръан дешар дац вай цигахь дуьйцуш дерг. Къуръан деша мега, ца мега, иза къаьстина хьахор ду вай, иншааллахӀ. Амма кхузахьа, ша и бидӀат дӀадолочу хенахьа, цунна деш хьалхе санна, и бидӀат дӀадолош доьшу аят ду иза. Иза а цхьана бидӀат хир ду аьлла Ӏеламнаха. Ткъа ша ма кхечу къомаш юкъахьа, валлаху аӀлам, суна дагадогӀуша, и аят доьша, и дӀадолош дац. ТӀаккха и талкъин дика ду, хӀокху бух боцуш долу хьадисца Ӏамал я мега аьлла хаттар дича, цу хьокъехь Ӏеламнаха хӀун боху, и ца мега аьллачара хӀинца хӀун боху хьовсур ду вай. Ткъа цу хьокъехьа доктор Хьусамуддин Ӏафана бохуша, Къудсера, исламский университетехьа, усул фикъхангахь, фикъхангахьа доктор волуша, устаз хилла волу оцу Ӏеламстага баха, хӀара талкъин боху цо тахана нахана юкъахьа, хӀинца стаг дӀавоьллинчул тӀаьхьа и доьшуш дерг, вайна юкъахь заӀам аьлча девзаш ду-кх иза. Иза мубтадаӀун ду хьуна. Динехь керла юкъадаьккхина хӀума ду хьуна. Ва лайса лаху санадун мина суннати Ӏанир Расули саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ай, ислам динехь суннатехьа шен цхьа а бух болуша, зӀе йолуш хӀума дац хьуна иза. Муххале а Ӏеламнаха и бидӀат ду аьлла хьуна баха цо. ТӀаккха цул тӀаьхьа цо хьабалабо Ӏеламнаха и бидӀат ду аьлларш. Иза церах уггар хьалха цо хьавалош ву ал-имам ал-Ӏизз ибн Ӏабдиссалам. Ай, ал-имам ал-Ӏизз ибн Ӏабдиссалам, иза ашаӀирша къобалвеш волу Ӏеламстаг ву шуна. Ткъа цо боху, ай, ал-имам Ӏизз ибн Ӏабдиссаламас боху: «Лам ясихха фит-талкъини шайъун ва хӀува бидӀатун». Талкъин хьокъехьа стаг дӀавоьллинчул тӀаьхьа талкъин яргахьа, сецан бух болуш цхьа а хӀума дац хьуна, муххале иза бидӀат ду хьуна баха. Ва къовлуху саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Лакъину мавтакум ла илаха иллаллах» бохуш дерг, Делан Элчан дош, Ӏалайхиссалату вассалам, шайн волу герга вахана волу стагана ла илаха иллаллах дагатаса бохуш дерг, махьмулун Ӏала ман дана мавтуху ва яиса мин хьаятихи. Иза хьанна тӀе хьуш ду боху цо? Шен валар герга деана волу стагана, ша кхидӀа вехар ву-кх аьлла, шайн дахарах дог диллина волу стагана, цунна догӀуш хьадис ду хьуна иза баха цо. Иза цо шен фатаваш чу хьахийна ду иза. ТӀаккха ал-Хьафизу СуютӀи цо боху цу хьокъехь: «Ат-талкъину лам ясбут фихи хьадисун сахьихьун ва ла хьасанун». Оцу талкъинангахьа, стаг дӀавоьллинчул тӀаьхьа еш йолу талкъинангахьа, сахьихь я хьасан долуша сецан цхьа а хӀума дац хьуна баха. Бал хьадисуху даӀифун, муххале цуьнан хьадис гӀийла ду, биттифакъил мухьаддисин. Ай, хьадис Ӏилман Ӏеламчу нехан гергахьа массеран барт хилла. Ва лихаза захаба жумхурул уммати ила анна талкъина бидӀа боху. Цундела дукхах болу Ӏелам нах хӀокху умматехьа и талкъин бидӀат хилар тӀе бахана хьуна. Цара и бидӀат ду аьлла хьуна. Ткъа иштта тӀаьххьара Ал-Ӏизз ибн Ӏабдиссаламас хьахийнарг ду хьуна иза баха цо, иза и бидӀат хилар. ТӀаккха иштта и гӀийла ду аьллачарах имам Малик ву, и мегаш ца хилар тӀехьа имам Малик ву. ТӀаккха Ибн Къудама ал-Макъдиси ву. Ибн Къудама ал-Макъдисис боху: «Фа амма ат-талкъину баӀда ад-дафни фалам аджид фихи Ӏан Ахьмада шайъан, ва ла аӀламу фихи лил аиммати къавлан», боху. Амма талкъин хьокъехь стаг дӀавоьллинчул тӀаьхьа, имам Ахьмадца иза мегар ду аьлла, цуьнгара деана хӀумма а ца хаьа шена баха цо. Я кхиболу имамаша иза мегар ду аьлла, цаьргара деана а хӀумма а ца хаьа шайна, сива ма равахул Асрам. Ай, Асрамс дийцина доцург, Асрамс аьлла, ша Абу Ӏабдуллахьига хаьттира аьлла, ай, имам Ахьмадига хаьттира ша, оцу наха лелош дерг, и стаг дӀавоьллинчул тӀаьхьа, и талкъин еш, я фулан ибн фулан, тӀаккха «Узкур ма фаракъта Ӏалайхи шахадата ан ла илаха иллаллах» бохуш дерг, хӀай хьанехи, хьанех кӀант а, хьайн дагадаийталахьний, хьо дӀакъаьстина волчунах шахадат дагадаийталахьний хьайн ла илаха иллаллах бохуш долу. Цу хьокъехь хӀун аьлла хета хьуна, имам Ахьмадига хаьттича, имам Ахьмадас аьлла-кх дуьхьана, шена, тӀаккха и хӀума деш цхьа а гина вацара аьлла цо. «Ма раайту ахьадан фаӀала хаза илла ахьлу Шам», аьлла. Цхьа да ца гинера шайна и хӀума лелоша, Шам охӀла бен. Шам охӀлано бен и хӀума лелош ца гинера шайна аьлла. Оцо гойтуш дерг хӀун ду, жумхурул Ӏуламаш, дукхах болу Ӏеламчу наха, и мегаш ца хилар царна гергахь, тӀаккха юха до метта лакхахьа, Ал-Хьафиз Суютис иза хьахийна ма-хиллара. ТӀаккха иштта имамул Мардавигара деана иза, Ахьмад бин Хьанбал мазхабехь волу, иза мегаш ца хилар тӀехьа, и ца магарна тӀе тевжаш ву ша аьлла цо хьахийна. ТӀаккха Шамсул Хьакъ ал-Ӏазим ал-Абадис боху: «Ват-талкъину баӀдал мавти къад жазама касирун аннаху хьадисун», аьлла. Стаг веллачул тӀаьхьа цунна талкъин ешара, иза керла юкъадаьккхина хӀума хилар тӀехьа, дуккха болу Ӏелам наха оцунна тӀехь сацам бина бу хьуна аьлла. Иштта имам Ибнул Къаййимигара деана, имам Ибнул Къаййимс кхул хьалха хьахийра-кх, ша дуьйцучара имам Ибнул Къаййимс магийна иза аьлла, Китабур Рухь чохь. Делахь имам Ибнул Къаййимса шайн Задул МаӀад олуш долу жайни чохьа, иза цхьанний агӀор магийна дац иза. Муххале вай ма-аллара, и хьадиса придуманный хьадис ду аьлла хьахийна ду цо. ТӀаккха цу рухьа чохь алара, и рухьа а дуьххьара цо яздина долу жайна ду, амма хьо цуьнгара нийса дерг хьаэца гӀерташ валахьа, хьо Задул МаӀад чу хьажа веза цо цул тӀаьхьа яздина долу жайне. Оцу Задул МаӀад чохьа имам Ибнул Къаййимса иза и талкъин ешара, иза мегаш ца хилар хьахийна цо. ТӀаккха иштта тӀаьххьара и ца магийначарах верг вай хьахийча, уьш бахьах ба дуккха балахь а, церах ву Ал-Амиру СанӀани, вай кхул хьалха хьахвира иза. Ал-Амиру СанӀани, цо яздина жайна ду Субулус-Салам олуша. И Субулус-Салам цо Ибн Хьаджар Аскъалани Булугъул Марам олуш долу жайнина шархь деш яздина ду. Оцу чохь хьахдо цо иза мегаш ца хилар, и талкъин мегаш ца хилар. ТӀаккха иштта имам Ибнул Къаййими къамел хьадаладо цо, иза мегаш ца хилар, тӀаккха иза наха шаьш юкъадаьккхина хьадис хилар а. ТӀаккха иштта имам Ал-Амир СанӀанис аьлла: «ويتحصل من كلام أئمة التحقيق أن حديث ضعيف والعمل به بدعة ولا يغتر بكثرة من يفعله», баха. Кхунах вайн билгал долу хьуна боху цо и хьадисца, Ӏеламчу наха и хьадис гӀийла ду аьлларш, и хьадис ша гӀийла хилар хьахийначул тӀаьхьа боху цо, вайн билгал долу хьуна боху цо, и хьадис гӀийла хилар, цунца Ӏамал яр бидӀат хиларра, дуккха наха и хӀума лелош хиларха шу Ӏеха ма лолашне баха. Хила йиш ма ю иза тахана дуккха наха, тахана къаьстина вай заман чохьа, масалан, я къаьстина цхьана къоман юкъахьа, дукхох болу нах и хӀума лелош хила йиш йолуш бу. ТӀаккха Ал-Амиру СанӀанис боху, и хьадис гӀийла ду, цунца Ӏамал яр бидӀат ду, дуккха наха и лелош дара аьлла хьо Ӏеха ма лолахьний церах. ХӀара ду кхунах дегга вайна билгал даьлларг. Ай, тахана хьамма хӀуъа дийцахь, оцу хьадисца Ӏамал ян мегаш ца хилар, муххале а хьуна сахьихь долуша, шен бух болуша деанарг долуш ду. ТӀаккха и динчхьана вайн кхачаме ду. Ай, шен бух берг дуй, иза вай лелийначхьана вайн кхачаме ма ду. ТӀаккха муха бусулба ву ша бохуш волу стага, Делан элчан суннатан тӀаьхьавеш ву ша бохуш верга, тӀаккха цунна дуьхьал догӀуш дерга, я цо лелийна доцург муха лелор ду цо? Имам Маликс ма-аллара, цу хьадисехьа, Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шайна тӀаьхьа дерг кхочуш ца дина-кх цо, ца динай? Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала шега хӀара дин дӀакхачаде аьлча, дӀакхачийна дац-кх, даций? ТӀаккха Дала Къуръан чохь билггал дина доллушехьа, цо и хьакхачийна хилар вайна. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша нахе тешалла дайтина доллушехьа, ша шуна хӀара дин кхачам болуш дӀакхачийна шуна аьлла. ХӀинца и заӀам дешар, иза бидӀат дац, муххале и суннат ду, еза Ӏамал ю бохуш болу наха, иза ма, иза бидӀат хилар вай билггал дира. Делахь а шаьш Ӏамош долу Ӏилмангахьа, оцу Ӏилман аманат лардеш бац уьш. Тахана хьаоьцу вай хӀара жайна, Фикъхул Манхаджи олу жайна ду хӀара. ХӀара муьлххачу мутаӀелимса ша дин Ӏамо волуш волу, ШафиӀи мазхӀаб Ӏамош волу. Цара дуьххьара доьшуш долу фикъхӀан жайна ду ала мегар долуш жайна ду хӀара. Вай цӀахь дин Ӏамош долчу муьлххачу хьуьжаршкахь хьоьхуш жайна ду хӀара. Оцу наха деш а ду хӀара жайна. Деш хила дешам ду цара иза, имам ШафиӀи мазхӀаб Ӏамийна валахь. ХӀокху жайни тӀехьа, хӀара жайна яздинарг Мустафа БугӀа ву, Мустафа БугӀа ашӀарит ву ала вевзаш ву. Бабул жаназат тӀехь стага веллачул тӀаьхьа мел лело дезаш дерг дуьйцучохьа, и дийцина ваьлча тӀаьххьара Мустафа БугӀаса хьадалош цхьа дакъа ду, бидӀул жаназа аьлла. Стаг веллачу хенахьа наха лелош долу бидӀаташ дуьйцуш. Уггар хьалха цо хьахош дерг, хӀара жайна соьгахь долу, 13 дезачу хан ю. ХӀокху меттахь дуьххьара цо хьадалочунах ду, тӀаккха и бидӀаташха, стаган, стаги жаназатана, цунна барам эцна, и дакъа арадоккхучу хенахь, кешнаш и дакъа дӀахьучу хенахьа, наха эцу меттахь цунна суннат, кхул хьалха цунна суннат дерг дийцира цо, и суннатехь дерг хӀун дара? Тап аьлла, ша верг дӀаваха везаш хилар валарна ойла еш. ХӀокху меттахь боху цо. ТӀаккха оцунна дуьхьал догӀуш, мел лелош долу хӀума иза бидӀат ду аьлла хьахдо цо. ТӀаккха оцу бидӀатах дерг хӀун дара хьуна аьлча, азнаш ийа дара. Ай, ахь азнаш Къуръан доьшуш хуьлийла хьо, я АллахӀ хьахавеш хуьлийла хьо, зикар деш хуьлийла хьо, и шадерг иза бидӀат ду, барам эцна дӀавоьдучу хенахьа наха лелош долу аьлла хьахош ду хӀокху меттахь Мустафа БугӀас. ХӀара ца хууш бац и нах, и хӀунда ца хьахдо цара, и дӀа хӀунда ца доккху нахана юкъара? Иштта оцу бидӀаташ юкъара хьадаладо цо, тӀаккха кешнаш, каш дуй, и каш даккхар. Цунна суннат дийцира цо, суннатехь муха хила дезаш ду иза. Цунна лахьда, къилбехьа йолчу агӀонна тӀехь даккха дезаш хилар. Нагахь санна цига оцу агӀор даккха иза аьтто бацахь, масалан, гӀамарш йолчу меттиге ялахьа, оцу каш юккъахьа харш доккхун, оцу чу дӀавуллур ву аьлла велла волу стаг. Ай, оцунна дуьхьал догӀуш дерг леладар, иза бидӀат ду аьлла хьахош ду цо хӀокху меттехь. Тахана вай цӀахь цхьаболчара лелош хӀун ду хаьий шуна, хьажий мурдаш бу бохуш наха. И лахьт оцу къилбехьа йолчу агӀора ца доккхуш, цунна дуьхьал йолчу агӀор доккху. И цунна дуьхьал даккхар, цхьа шен бахьанца иза даьккхина, масалан, хӀокху агӀор даккха ца делла доккхуш делахьара-м, цигахь хӀумма ца ала магара Ӏеламнаха. Делахь цара и хӀунда доккхуш ду хаьий шуна? Стаг дӀавоьллинчул тӀаьхьа, цуьнга барт хатта ши малайк деанчу хенахь, устаза оцу каш чу хуур ву боху, цуьнан меттана жоьпаш далархьама. СубхьаналлахӀ. ВаллахӀи, иза Ӏеламнахе хаьттинчу хенахь, оцу кепара ойла йолуш волу стаг вуй, ай, устаза, каш чу хиъна, и дӀавоьллинчу хенахь, хӀокхунна меттана жоп лур ду бохуш волу стаг, иза дин чуьра араволуш хилар хьахдо Ӏеламнаха. ХӀунда аьлча АллахӀан ницкъ, АллахӀе бен ма ницкъ ца кхочуш долу хӀума адамна дӀалуш ву иза, муххале а дуьнен чуьра дӀаваьлла волчунна. ТӀаккха я мичахь деана, я хӀокху меттехь хьо каш чу дӀавоьлча, хьуна устаз веана, цо хьан меттана жоп лур ду аьлла, цхьа аят мичахь ду, я цхьа хьадис мичахь ду, субхьаналлахӀ. А хӀокху агӀор, масалан, къилбехьа а доцуш, хӀокху агӀор хӀунда доккхуш ду хаьий шуна и лахьт? Устаз оцу каш чу ваха хиъча, цуьнан мурда цуьнан букъ тоьхна ца хилийтархьама аьлла. ТӀаккха лартӀехь хӀума хетий шуна, субхьаналлахӀ? Иштта оцу бидӀаташха, масалан, каш хӀокху цхьана шалла а хьаладаккхар. Каш барз буй, и хӀокху цхьана шалла а хьалабаккхар, иза бидӀаташха ду аьлла хьахдо цо хӀокху тӀехь. ХӀунда аьлча хьадис далош, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏали ибн Аби ТӀалиба, цуьнга аьлла хилларг, дин дӀакхайкхош вохуьйтучу хенахь, цо сурт мел долуш йолу хӀума йохийна бен юьтур яц аьлла, иштта хӀокху цхьана шалла, «ولا قبرا مشرفا إلا سويته», аьлла. Ай, хӀокху цхьана шалла хьаладаьлла долу каш, иза ахь дӀахьаькхна бен ма дуьтур дац аьлла. И деана долу хьадис хьахдо, я иза и каш хьаладаккхар бидӀат хилар хьахдо цо. ТӀаккха иштта оцу бидӀаташах ду цо хьахочунах, и стаг велла волу нах можгӀал хилар, уьш занятый хилар, шайна яам нахана, я тӀебаьхкина болчу нахана, я шайна яам еш, уьш занятый хилар. ХӀунда аьлча, тӀаккха къаьсттина вай заман чохь хӀокху меттехь боху цо: «كما هو المعتاد في هذا العصر». ХӀокху вай заман чохь нехан Ӏадате дирзина иза ма-хиллара, иза бидӀатах ду аьлла хьахош ду цо хӀокху тӀехь. Муххале суннатехь дерг хӀун дара? Иза оцу нахана, кхиболчу наха, лулахошна, гергарчу наха, царна яамаш кечъеш, царна яамаш ялар. И дара суннат, хӀунда аьлча пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шайн шича ДжаӀфар дӀаваьллачу хенахь, шайн хӀусамнениг хӀун аьллера цо: «Яло гӀагӀо я, ДжаӀфаран доьзална яам кечъе, баккъалла шайна яам кечйочу хьолехь бац хьуна уьш», аьлла. Иштта оцу бидӀаташах хьахдо цо, тахана вай заман чохь боху цо, вай заман чохь тахана наха лелош дерг, къаьсттина оцу велла волу стаге гергарчу наха лелош дерг, 40 де даьлла аьлла, иштта оцу юкъа догӀу, масалан, шо даьллера аьлла, нах гулбеш сагӀанаш даккхар. Иза бидӀаташах ду аьлла хьахош ду тӀехь Мустафа БугӀас. ХӀара жайна цара шаьш доьшуш ду, массара доьшу жайна ду хӀара. ТӀаккха хӀокху меттехь иза билгал хӀунда ца до, нахага хӀунда хьехам хӀунда ца бо? СагӀа даккхар-м ша суннатехь долуш ма ду иза. Тахана ахь хӀара хӀума бидӀат ду хьуна аьлча, аша хьадисехь АллахӀ хьахо мегаш дац, аша хьадисехь сагӀа дала мегаш дац, аша-м Къуръан ма деша эр ма ду хӀинца бохуш, оццул Ӏовдал хӀумаш дуьйцу цхьаболу наха. БидӀат Ӏадда а дитий, нийса дерг, бакъдерг леладе боху вай. ХӀунда аьлча адамо бидӀат лелош хилча, суннатехь дерг цо Ӏаддуьтуш ду иза. Суннатехь деанарг цо лелош хуьлуш дац. Хьассан ибн ӀатӀийяс аьлла-кх: наха шайна юкъахь бидӀат юкъадоккхур ма дац, АллахӀ Ӏазза ва Джалла царна юкъара суннат дӀаайдина бен ма и санна. Ай, цхьа бидӀат юкъадаьккхина, и санна цхьа суннат дӀадоккхур ду АллахӀ Ӏазза ва Джалла оцу нахана юкъара. ТӀаккха хьажал тахана, масалан, и заӀам доьшуш дара-кх вай. ЗаӀамах лаьцна, и заӀам дешар, и гӀийла хьадисца, я бух боцуш долу хьадисца Ӏамал ю еш, а хӀокху меттехь суннатехь нийса дерг, оцу велла волу стагана баккъалла пайда бийр дерг, иза лелош дац. Иштта кхидолу хӀуманашкахь. АллахӀ хьахавар вай кхул хьалха дийцира, АллахӀ хьахавар тахана бидӀат агӀор иза ца лелийча, суннатехь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иза билгал дина доцуш-м дац вайна. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала баккъалла Ша везачарах, шайн Элчан суннатана тӀаьхьадаза ма-деззара тӀаьхьадезачарах дойла вай. وصلى الله وسلم على نبينا محمد والحمد لله رب العالمين.